tam ni bagi jangkai rasa taruh kok sung bonong no hamzagai sung ora phaimaman nugai dia sini orang jenggal kita mana abo tahu asta kami kono sampai ke jeng 7-8 horning kamu atau ini naisinya mana tiran tanggen tahu abo bokek ya faimana abo naisinya tahu ti kauman maita atar noita bajo kono sampai ke tukuyan ahil matang bayu ya bos tangga abo bola gua jenggan oka ketin bol cemen sung fai tini mana kaham kayak bukti ke Kosong sajok mana upukar khaiman, apihin semua tini nong ni kami wo pai shok pai kia tini blok chairman. Kamu tini bagi nong jengbo, sekarang bara sajak, kalau tini osibita nong pai nih pijak di sini, ati nih tini pai lagi bawa. Pradeep Kumar Deborma, Tulasigur di blok di besi chairman, tini sungguro poloka wo pai sobaika, purbo Rasnagor disiplis ni andaro. Tam hingke koi din lagi, mana 10 दिन jabot, uro ang kanaka, sini uro ni amsai rogo, ani blogo tanggoy, oneke somusya tui saka, je bongaro kaisa tui ni problem, ke tui ni problem tui nai boro tui to agi mano, hingke piaba, bongaro emon ekta osibida jonok, tam hingke bongaro kuno liar kurui, je to uro hand pump, DWS ne maidome ekta klaina thakai, bibino osibida go, hai pano je hasok ni tui mu rioroi kaisa tengki tongmani. Oke, tangki tui nai brok aro tui ro, aron tangki naite brok tui nunggu. Oke, tamka o tangki ekta leaking thaka. Oke, leaking thakai tamka abono leak no ekta repairing khlaya kano tui go jomait khlaya aron hite brok tui nungjau. Oke, abono bangoi no tini ani sikla bodorok ani khwai east division ni yot I50 jeta chini sikla ro borok no ang saka phaidi sung je Tulasigur purbo Rasnagor andro je chini poloka chini je disability tongoni chini ingoro borok no thango sung subasuk khlainai ike abono yagulo borok belai ano subasuk tini khlaika ike taungka sung abono khlaina thake to chini onek chini cement nango haising nango ike abono to chini sikla rok tini ano ekdom subang to ang belai borok no hambai maru ike borok belai kosto kai tini cement reklai pheka haising reklai pheka jar korona chini sikla ni bodol ni bisingno chini mestro ready tabuk samung khlai tongo ike abon bangana ekdom puila khai ang sikla bodol no hambai ribo ike hambai ni bising tino sung tini ije para amsoino sung buskango chini next generation cherok tini school porinai chikon cheron bangai wansuk laika chini sikla robai paidi sung o amsoyo thangoi bishe pono chini chubasu sikon bishe chini cherok no kholom tei khata rogina bangai sung tini agoi phaiga ike tekasa sung wansumongka chini sikla robai tabuk to watini ango jora petamni kai chini বিশেষ kai tabuk je malaria tabuk protiti area bo malaria nekta probab phayo ike tamni kai je gundaro problem phayo kai chung phadi o amchai thango chung gundaro kisa bagjang nai kai gunda bagjang man ukulugo chini je amchani bororo kisa phano chini malaria mukto hite ungna hinai kha wansugoi chung tini gundaro tu phaika kai chung borong no bisya poro chini yakbara chikon sa chini yafar mubongno yafana hinai chung tin phailai kai ko